Tempu badak Ministériu Saúde sei koloka pesoál saúde foun ba kada munisípiu. Daudaun ne'e Ministériu Saúde seidauk koloka pesoál saúde na'in 200 ne'ebé foin lalais ne'e halo rekrutamentu, tanba pesoál saúde sira-ne'e foin remata sira-nia estudu iha universidade, nune'e Ministériu Saúde sei introdús programa sira atu pesoál saúde sira-ne'e bele iha koñesimentu hodi servisu. Vise-Ministru Saúde Asuntu Fortalesimentu Institusionál, José dos Reis Magno hateten, pesoál saúde sira-ne'e sei koloka ba munisípiu, maibé sei tuir pedidu ne'ebé hato'o husi Diretór Saúde Munisipál. Ami muda fali métodu ne'e uitoan, katak tanba sira-ne'e ita-nia oan sira, ita-nia alin sira, sira-ne'e foun, eh? Sira-ne'e fresh graduate husi universidade sira. Entaun, ami hakarak dehan atu introdús lai programa sira ba sira hotu, para hanesan bukae ida ba sira, para kuandu sira bá, kuandu sira ida-idak fila ba sira-nia servisu fatin karik, pelumenus iha ona bekal para atu bele hala'o servisu. Se ita kontratu tiha sira, ita direta, imediatamente ita haruka sira ba servisu kan sira la iha informasaun ne'ebé maka klaru kona-ba prioridade ba Ministériu da Saúde ninian. Entaun, ida-ne'e mak ami sei tahan hela sira, i nune'e mós sira bele ajuda lai iha Dili para bele gaña tan esperiénsia. Kuandu haree, narsá, ema bolu dehan katak indusaun. Indusaun programátiku. Ne'e sira ba sira kontratadu sira, ita dehan halo indusaun. Entaun, ita introdús programa sira para atu nune'e sira bele sai bekal ba sira. Kuandu loos ona, sira fila ona. La kleur, la kleur tanba diretór servisu munisipál sira, diretór ezekutivu ospitais sira, sira mós husu hela, sira husu hela sira-nia ema sira-ne'e. Ema sira ne'ebé kan alokadu, kolokadu ba sira. Momentu ne'e, por ezemplu, ba Servisu Munisipál da Saúde A ne'e ema na'in hira, ba ospitál A ne'e ema na'in hira, dan nune'e susesivamente. Pesoál saúde sira hamutuk 200 ne'ebé mak foin daudauk ne'e liu teste atu koloka ba munisípiu sira, daudaun ne'e sei konsentra iha munisípiu Dili, Sentru Saúde Vera Cruz, Bebora, Formosa, Dom Aleixo no Hospital Nasionál, hodi apoiu servisu antes koloka ba munisípiu. Delma Suzeti, GMN.